Чыл пазы ол иң пастап чир-чайааннаң паза хан тигірнең палғалыстығ. Хысхы соохтары иртіп, чыл алызып, чонның ӧӧн ис-пайына, малларға чазаа сығарға оңдай пирче. Анзы пос хоныхтығ кізілернің кӧңнін часхарча. Аның ох ӱчӱн пу чирде чуртаан чон хас-хаҷанох пос муҷелін тӧстеп алған. 22, 23 марттың соонаң мында тігі Хаң айының пайрамы полҷаң, мында кічіг палалар сыхчаңнар, оларға чіленмес салҷаңнар, тігі ойыннар, и оларны тасхар сығарарға чаратчаңнар. Мында ах кӱстернің кӱзі ас парча хара кӱстернің. Аннаң мында, ну, чонның сағызында кір парған, Наа чыл мында пасталча тіп. Хакас чонның чозағында Хаң алай Кӧрік айы уғаа сидік тус полча. Мында хысхынаң часхы полған на сай хазыр кӱрезіг апарчалар. Аның ох ӱчӱн хоныхтарға удаа ӱрек иділче. Пу хома киректең осхалар ӱчӱн паза чабаллар чапсынмас ӱчӱн хара кӱстерні ипчі чир алтынзар ӱдезібізерге киректелче. Наа чылда арығ сағыстар килзін тіп, хазың ағасха ӱгінніг чаламалар палғабызарға. Азынада ир кізін кӱн кірізіне тимненҷеңнер. Ну, хайди чоохтапчазың, ибні ле арығлааны ол алай усадьбаны тирге, тігі хоныхты чахсыландырар соонаң сӧп-сапты пір чирге ӱп чыып алып, анаң чоохтанып, мына пу сӧп-саптың пазын алчам тіп алып, аны хара чалама салып, аны пӱӱнҷекте палғап, ӱс хати тӱкӱріп, пиктеп салчалар. Чыл пазындағы кибірлерні иртірерге сағынчатханнар ибдең пасха ааллардағы, аймахтардағы паза Ағбандағы ӧӧн ӱлӱкӱннерде аралазар оңдайлығлар. Чон пірігіп сурынза, ізеніс пар, ағырығ чобағлар хысхы соохтарынаң хайылчатхан харларнаң хада пірге парыбызарына. Альберт Колумаев, Сергей Казьмин, хабарларға.